He tata, yazi ndiphuphe ntoni? Phuphe ntoni mntanam? Tata, ndiphuphe ndisiya ndedwa esikolweni tata. Abahlali bandidi. Wabiwa ngabahlali? Ewe, abahlali bandipheka. Hayi, suphosisa uyivile. Tata, abahlali ke ngoku banditya. Hayi, abahlali baphi abo? Abahlali baphaya kulaa kona yakuligama. He, besiphi thina ke ngoku? Nina tata niya nodwa phaya ezintweni zenu. Yho! Mna bendindedwa niyanithanda undishiya nina. Yho, kuzafuneke singaphinde simshiye maka uyi funeka singaphinde simshiye umntana. Uyabona ngoku umntana ubiwe ngabahlali ephupheni. Uthi bakuthini abahlali? Bandipheka. Hayi uvile, usho? Yes. So uzawuthini ke ngoku ngesikolo? Tata, andiphinde ndiye esikolweni. Ah, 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 Andiphinde, ah, ah, andiphinde ndiye esikolweni. Ah, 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 ah. Ah, ah. Andiphinde. Ubuphupha kaloku mntanam. Buphupha, buphupha. Bengasoyinyani.